أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره والعمل به وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan barakah Sayyidina Muhammad anugerahkan kepada kita sekeluarga, anak zuriat hingga hari kiamat ridhanya, rahmatnya, cintanya, keampunannya. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga Allah tetapkan dan terus menambah keimanan, keyakinan, pengenalan, kecintaan, dan ketundukpatuhan kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "الإيمان بضع وسبعون شعبة." Bermula iman adalah 73 cabang. Maka siapa yang dia mengetahui dan mengamalkan 73 cabang keimanan itu, maka sempurnalah imannya. Apabila ada di antaranya dia tidak mengamalkannya, maka kuranglah keimanannya. Maka harapan kita sebelum kita wafat, maka sudah sempurnalah keimanan kita ini. Wafat kita, maka di dalam keadaan sempurna beriman. Sempurna memiliki dunia bisa aja, boleh aja, kada apa-apa. Yang penting iman ini nah, agama ini nah sempurna kita. Karena inilah yang akan abadi, yang kekal sampai ke alam barzah, ke padang mahsyar dan ke surga nanti. Yang ke-42 daripada cabang keimanan, wajiblah atas orang yang beriman bahwa menjauhilah akan mubazir. Firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين." Janganlah kalian mubazir. Sesungguhnya orang-orang yang mubazir, mereka adalah saudaranya syaitan. Diangsanaknya syaitan, ujar Allah Ta'ala. Orang yang mubazir badiangsanak lawan syaitan. Ini Allah menghinakan. Ya kah, Allah menakutkan kepada kita supaya jangan kita mubazir. Syaitan tempatnya neraka, maka orang-orang mubazir ini barangkali tempatnya neraka jua kena. Apa arti mubazir? Apa? Apa arti mubazir? Kalau ada dadangaran sudah. Tabuang-buang. tabuang-buang. Apalagi ya kah, berlebihan, berlebih-lebihan, sia-sia, boros, ya kah? Arti mubazir yaitu mensia-siakan nikmat-nikmat Allah. Nikmat-nikmat Allah disia-siakan. Ya kah, dibuang-buang. Mudahan Allah menolong. Mudahan kita jangan mubazir. Jadi nikmat Allah, nikmat Allah kita bawa kepada kemaksiatan, itu jelasnya haramnya sudah, itu jelasnya tidak bolehnya. Ini nikmat Allah yang boleh tapi berlebihan. Ya kan, berlebihan, terbuang-buang. Maka itu pun menjadi tidak boleh jua. Sabda Nabi, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Yang bolehnya, yang halalnya itu akan dihisab. Yang haramnya, maka itu akan disiksa, akan menjadi sebab bagi kesiksaan. Ya kah? Bila nikmat itu nah kita bawa nang haram, itu siksa, azab Allah kena. Yang nikmat ini kita bawa ke sia-siaan, yang boros, yang kada, yang sia, yang berbuang, yang terbuang. Andai kada disiksa, maka ini menyebabkan kita, andai hendak masuk neraka tu, hendak masuk surga tu lambat. Kenapa? Karena dihisab, lama hisabnya. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Surah Alhakumut Takasur. Nanti di hari kiamat akan ditanya, akan diminta pertanggungjawaban daripada seluruh nikmat-nikmat. Bilanya haram, jelas saja siksa sudah. Andai boleh jua, bilanya balabihan, ini malambatakan kita masuk surga. Juz 18, surah 23, Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun, allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Kata Allah, beruntunglah orang-orang yang beriman. Yang mana? Yang mereka itu di dalam salatnya mereka itu khusyuk. Di dalam salat hatinya hadir, konsentrasi. Ya kah? Salat itu di antaranya mengingat, aku salat ini Allah yang memerintah, aku salat ini pun semata pertolongan Allah jua. Ya kah? Di antaranya tuh. Di antaranya lagi mengingat arti Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Dan orang-orang yang mereka itu dari kesia-siaan mereka itu menjauhi, itulah orang nang beruntung di antaranya. Nang sia-sia jauhkan. Ya kah, misalnya nih banyak ai. Ini air nah. Air. Ya kah? Air banyu. Ulun minum setengah. Ulun minum setengah. Sudah ai. Lalu kadada lagi nang minumnya. Wah, itu dibuang, apa ngarannya? Nah, mubazir kalo. Nakanya kompakan nih. Nakanya kompak, kada handak minta maaf, mengambil barokah kada. Ulun biasa bila minum tuh habis tuh. Bisa, ya kah? Ada lalat. Lalat itu, ujar Nabi, apabila lalat masuk ke air kalian, termasuk lah, nyalamkan, itu angkat, maka di sebelahnya ada racun, di sebelah sayapnya ada racun, di sebelahnya ada obat. Kada apa-apa. Kalau banyak tuh matikan lampu. Jadi tidak melihat. Makanya hati-hati, hati-hati ditukuti ya, Pak. Biasa munnya diolahkan banyu, biasa ulun usahakan ulun habis saja minta. Kecuali janjian. Janjian nah, bila kada habis dihabis, pian habisakan mau lah. Iya, iya. Pada ada aja. Ada itu, ada ijazah minum bakas air minum kawan. Ini banyu kawan, kita kinum, itu ada ijazahnya, sanadnya, ada ya kah, musalsalnya ngarannya. Hadisnya, sabda Nabi, "Su'rul mu'min syifaun." Ada lacisan anu tuh. Sabda Nabi, "Su'rul mu'min syifaun." Bekas, ya kah, minum orang baiman itu menjadi obat. Ya kah, kawan kita minum, lalu kita minum pulang banyu bakasnya ini minum, nah, itu jadi obat tak? Apa niat penyakit kita apa? Baik penyakit nang zahir, apalagi penyakit hati. Ini bagus banar mengobati penyakit hati, jangan ada sombong. Ya kah? Nah, apalagi nang kita bakas minum itu bakas orang-orang solih, orang-orang alim, habib, ya kah? Itu dalil mengambil barakah. Memang ada mengambil barakah itu banyu bakas orang-orang solih itu. Nah, ya kah, jangan mubazir makanan minuman. Ya kah? Banyak di pangantin rajin. Kita itu perlunya berapa? Sekira-kira habis berapa? Kita perlunya sakautan, sawancuh. Sawancuh aja mangaut. Dikira-kira ya kah, parutnya dikira-kira. Ini mangaut beberapa wancuh pas kada habis tuh bazir itu. Ya kah, menyia-nyiakan nikmat Allah. Hati-hati kita. Kita minum perlunya berapa? Setengah cangkir, setengah cangkir aja maruak, setengah cangkir aja maolah. Kita buat secangkir penuh lalu kada habis, mubazir itu. Kada ingat anu tadi, aja balum anu tadi. Pacul jua kepala anunya tuh. Olah. Jangan Jangan mubazir makanan minuman. Jaka ibarat napa? Pian manyambat. Ada satu, dua. Pian manyayur perlu serumahan itu berapa cukupnya? Nah, secukupnya aja. Ini manyayur, nukar sayur balabihan dalam kulkas sampai seminggu ada aja. Itu buruk kena, mubazir ta. Hati-hati. Manyia-nyiakan nikmat Allah Ta'ala ini mawarisi fakir. Ya kah? Karena kada dititipi Allah lagi nikmat. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Jikalau kalian bersyukur, nikmat itu akan ditetapkan dan ditambah. Jikalau kalian kada mensyukuri, maka nikmat itu akan dihilangkan Allah, ditambah disiksa kena. Sanda batis berapa? Batis berapa? Dua pasang ya kah? Bisi sandal 10 pasang. Ya kah? Nang pian pakai paling satu dua. Nang lainnya besimpan dalam lamari. Dipakai kada bertahun-tahun. Nah, napa itu hukumnya ta? Mubazir ya kah? Jaka pang dibarikan mun kada tapakai atau dipakai bujur-bujur dipakai. Ada ni kada jua dipakai kada, dibarikan kada jua, besimpanan pang. Jadi napa ngarannya, jadi museum. Mubazir itu dihisab kena di hari kiamat, masuk surga lambat ta. Pakaian. Ya kah? Halo? Baju ni kira-kira banyak baju pian kah, banyak laki pian kah baju? Ya kah? Lima buah lamari di rumah tuh, lima buah baju bini aja tuh. Yang dipakai, pakai. Bilanya kira-kira kada dipakai, ya kah, dibariakan. Kada dibarikan, dipakai kada, dibarikan kada aja. Mubazir itu. Ya kah, pikir saya lamari kena. Anu, guru ai, nyimpan akan sagan anak ya. Anak ketinggalan zaman kena baju pian itu, oh, kada dipakai lagi nya. Baju itu mungkin bagi kita bekas, tapi bagi orang baru ta. Di hari kiamat itu orang dibangkit daripada alam kubur itu bertelanjang. Nang kayapa caranya supaya bapakaian? Di dunia basadakah pakaian. Ya kah? Kita dibangkit akan bapakaian ta. Kita dibangkit dari alam barzakh itu di dalam keadaan kehausan, kelaparan. Nah, kayapa caranya supaya jangan kehausan, kelaparan? Basadakah makan dan minum. Apa nang kita amalakan itu kena dibalas di hari kiamat. Banyak ya mubazir ini contohnya. Waktu gelap malam kita nyalai lampu karena perlu lampu. Lalu siang tarang kalo sudah. Banyalaannya lampu. Ya kan sampai siang. Mubazir itu. Mubazir listrik kalo. Pian keluar rumah, TV bahidupan, kipas bahidupan, nah, mubazir itu, dimatii ya kah? Kada dipakai. Air, ya kah? Pian mahidupi keran air, penuh sudah ember, tutupi ya kah? Pian biarakan aja, nah, hidup aja, mengalir inya. Mubazir itu, ya lah. Ya kan, walaupun kayaknya kecil-kecil nih ya kan. Tapi bila kecil-kecil ini kerancalan kebanyakan dari banyak kan masalahnya. Mubazir, langsung amalkan kita. Ya kan, ini wadah, nah, bila kada habis mubazir nih. Jadi siapkan kantongan bila kada habis, bawa balik. Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Ini awak kita, badan kita ini perlu makan dan minum, ya kah? Misal gula, kita perlu jua kalo awak kita ni gula, ya kalo? Perlu gula kalo, gula jua kalo. Tapi mun kalabihan makan gula, ya kan? Baisukan makan nasi pakai kupi gula, kena tangah hari teh es begula, kena malam susu begula, ya kah? Kita memang perlu gula, tapi mun kalabihan jadi napa? Jadi panyakitnya mubazir, gara-gara mubazir lawan, ya kah, karena kebanyakan gula tuh termasuk tuh boros ngarannya, ya kah, boros, balabihan, nang labihan daripada perlu. Nah, mubazir tuh. Makan minum bila kita balabihan itu jadi panyakit. Ya kah? Kenapa? Karena kada maamalkan mubazir ini, nah, kada manjauhi mubazir. Mudahan Allah menolong nih, ya kah. Mun nang haram tuh insya Allah, nah, kita bahati-hati. Tapi nang mubazir ini bisa kada tajagai kena nih. Dikira kada apa-apa pang. Memang kada badosa. Ya, memang kada badosa kayanya. Termasuk jangan mubazir, jangan boros, jangan berlabih-labihan di dalam berkata-kata. Iya kah? Iya jua lah. Kalabihan. Mudahan Allah menolong. Berkata-kata sekadar perlu, ada perlunya. Bercanda bolehkah? Bercanda ada perlunya, mencairkan suasana. Ya, mun barangotan aja di rumah, baurunan pina kadada lawan begayanya, ya kah? Bisa jua, tapi jangan balabihan sampai-sampai begaya-gaya lalu menyambati aib kekurangan orang lain, tetawaan pang, rami pang. Ya kah? Jangan jua nih itu balabihan jua. Sabda Nabi, "Man kasura kalamuhu kasura siqtuhu, wa man kasura siqtuhu kasurat dzunubuh, wa man kasurat dzunubuh fannaru aula bih." Siapa yang banyak berkata-kata, maka akan banyak tasalahnya. Apabila banyak tasalahnya, banyak dosanya. Banyak dosa, api narakalah tempatnya. Hati-hati. Kata-kata nih kalabihan, kalabihan. Kita perlu berkata-kata, tapi bila kalabihan boros, mubazir ngarannya. Nah, bahkan ini bilanya orang nang pamandir, ini bahayanya kena bisa tahina orang, tasambati orang, tersebut aib kekurangan orang, ya kan? Banyak yang lantihnya pang kalau di sini. Hati-hati kita nih ya kalau. Man kana yu'minu billah falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dia kepada Allah dan akan terjadinya hari kiamat, maka hendaklah dia tidaklah berkata kecuali yang baik atau dia diam saja. Nah, ya kah? Bisa tak? Artinya bisa boros berkata-kata. Mubazir ngarannya ya lah. Kita tidur sehari semalam berapa? Nang sehatnya berapa? 7 jam, 8 jam ya kalo. Itu sehat tak? Kalabihan tidurnya 10 jam, 11 jam. Nah, teboros tuh balabihan sudah ta. Mubazir sudah lawan tidur ta. Nah, ya kan, itu menjadi penyakit kena ta. Ya kan? Apapun yang balabihan itu menjadi penyakit. Nah, ya kan? Jangan jua kada guring, bahaya jua. Iya lah. Kada guring tuh bahaya jua. Jadi darah tinggi pulang kena, stres. Ya kah, mudah saraf. Darah tinggi. Kan ya, jadi sedang nih. Nah, menyadang ini khairul umur awsatuha, sepaling baik perkara itu yang sadang, pertengahan. Jadi berat jua nang mencari pertengahan ini. Ya kah? Kita buka HP. Ceramah kada jua. Ayo boleh ai behiburan-hiburan, ya kalau setumat mencari pengetahuan, nah, kiapa alam, kejadian alam ya, kayak ini kiapa kisahnya. Ada ya buka jua HP nah ya kah, buka TV supaya tahu jua berita nih. Tapi buka HP sejam 2 jam, apa ngarannya itu? Apa ngarannya? Mubazir kah? Mubazir waktu, menyia-nyiakan waktu, membuang-buang waktu nang sangat berharga hidup di dunia. Kan mubazir waktu tu. Ya kah? Bamalaman, jaka urang nang dianu tu nah, main Doom, ya kah? Tahan sampai subuh, tahan ja. Di talinga bonel nah. Kucing bonel ni tu anda diandak kucing, kucing bukah banar. Ada ini sidin hakun ja rela ja nah maandak bonel nah. Ya kah, botol, baterai. Ada nang kantipan anu nah. Kantipan baju. Andai tu kada bajudi, mun judi jangan taharam sudah. Andai kada judi, sia-sia, ya kalo, mubazir tu, mubazir waktu, menyia-nyiakan waktu. Ya kah? Paham lah pian lah. Jangan mensia-siakan nikmat Allah. Syukuri nikmat Allah. Bawa untuk ibadah dan yang menolongi ibadah. Apabila ini tidak menolongi ibadah, apabila kada bernilai ibadah, tinggalkan. Ya kah? Andai ini tidak, nang sia-sia ini, nang berlebihan ini, andai kada menjadi menyebabkan masuk surga, andai kada menyebabkan siksa masuk neraka, maka melambatkan kita masuk surga karena dihisab, nikmat itu dihisab. Nikmat waktu dibuang-buang, nikmat harta, makanan, minuman, ya kah, dibuang-buang. Nah, lalu apa lagi? Adakah nang pahaman? Pikiran apa nang boros lagi, napa? Boros duit. Bilanya pian perlu nukar, ya kah? Perlu tu. Ada ini kada perlu banar jua, ada aja. Ya kah? Jaka HP nih lah. HP ini kita perlu HP komunikasi, ya kah lah. Nukar ya HP. HP Amin nih dikumpulakan urusan HP. Ya, nah, boros lah, berlebihan. Kena tuh dah. Iya. Nah, paham ai kalo ya kah? Mudahan Allah menolong nah. Mudahan Allah menolong bahwa nikmat-nikmat Allah ini kita kawa menggunakannya. Nang banilai ibadah dan nang menolongi ibadah. Nah, nang haram jauhkan, atau ini sia-sia jua, balabihan, kada banilai, dosa kada jua, bapahala kada jua, tinggalakan jua. Tinggalakan. Tu mubazir ta. Sabda Nabi, "Ad-dunya mal'unun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walah." Dunia ini dilaknat Allah, dijauhkan Allah dari kasih sayangnya, kecuali orang yang zikrullah, orang nang baibadah kepada Allah, wa ma walah, dan apa yang mendukung ibadah itu. Ada riwayat lain, dunia ini dilaknat Allah, dijauhkan dari rahmat kasih sayangnya, kecuali orang yang alim, orang yang menyampaikan ilmu, au muta'alim, orang yang menuntut ilmu agama. Ya, kayak itu nang disayangi Allah tuh. Ya, jadi kita niat, jadi kita nih hidup di dunia nih nuntut ilmu, baibadah, dan nang mendukungnya, mendukung ilmu, mendukung ibadah, nah itu. Bilanya kada mendukung lawan ilmu, kada mendukung lawan ibadah, tinggalkan. Semoga Allah meridai, merahmati, mencintai kita sekeluarga. Allah nugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Allah nugerahkan amal ikhlas istiqamah berkat Nabi, berkat surah Fatihah ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.